Halo, selamat datang dan berjumpa lagi di YouTube channel Mami Sabahan. Jadi Mami mengharapkan para viewers Mami semua dalam keadaannya sehat-sehat walafiat dan juga dimurahkan rezeki. Jadi seperti biasa hari ini, seperti dengan konten-konten Mami yang sebelumnya, aktiviti rutin Mami itu hanyalah mengemas-ngemas rumah dan juga meluangkan masa dengan anak-anak Mami. Jadi hari Isnin dan juga hari Jumaat Mami sibuk untuk bekerja dan mencari nafkah untuk anak-anak. Dan di hujung minggu pula Mami bersama dengan anak-anak Mami di rumah. Sebagai ibu kepada 5 orang anak, jadi inilah tugas-tugas Mami, tidak lain dan tidak bukan adalah mengemas rumah, terutama sekali bahagian dapur, karena bahagian dapur itu adalah part Mami ataupun bahagian Mami yang Mami paling suka, dan Mami banyak menghabiskan masa Mami di dapur dengan mencuci piring, memasak dan sebagainya lagi. Jadi ada yang bertanya dengan Mami, kenapa Mami tidak pernah buat video mencuci pakaian. Sebenarnya mencuci pakaian itu adalah tugasnya Daddy, tugas my husband, dan kami berbagi tugas. Tidak semua pekerjaan di dalam rumah itu Mami buatnya. Dan kalau macam kita sudah tetapkan dalam satu rumah itu, maksudnya kerja itu harus dibagi-bagi. Jadi kalau Mami sudah kemas rumah, jadi Daddy yang akan cuci pakaian semua dan rutin itu. Kalau diikutkan Mami bukan belum pernah ya, tapi Mami jarang menyuci pakaian. Mungkin dalam sebulan itu hanya sekali saja, dan selebihnya adalah Daddy yang menyuci kain. Nah, bukannya bilang Mami tidak mau tolong ke apa, bukannya, tapi kita berbagi tugas. Dan begitulah kalau dalam keluarga kan harus berbagi tugas. Nah, bahagian mencuci piring Mami sudah hampir selesai, dan seterusnya Mami akan beralih kepada tugas yang berikutnya. Oh ya, untuk menjaga sinki kita tuh, selepas kita membasuh piring-piring, kita harus berus ataupun membersihkan kita punya sinki, agar sinki kita tuh tidak cepat berlumut ataupun ada hitam-hitam kan. Kalau macam Mami pun sendiri, kalau Mami lambat macam tinggalkan tidak basuh sinki itu dalam masa 2 hari ataupun sehari saja pun, sudah sinki itu dia ada macam kotoran yang susah untuk ditanggal. Jadi adalah lebih baik jika selepas kita membasuh piring semua, kita basuh juga sekali sinki itu. Seterusnya adalah aktiviti Mami memasak. Jadi hari ini Mami memasak simple. Sebenarnya Mami tidak pandai untuk masak yang susah-susah, terus terang. Oleh kerana Mami kalau untuk yang masakan Mami memang tidak berapa minat, dan juga tidak berapa arif dengan bidang masakan ini. Jadi Mami cuma hanya pandai masakan-masakan kampung dan juga menu yang simple-simple. Apalagi kalau menu yang melibatkan banyak betul rempah-rempah ratus tuh, itu adalah kelemahan Mami sebenarnya. Mami tidak pandai untuk masakannya banyak rempah. Jadi hari ini Mami memasak kangkung dan juga Mami tumis dengan bawang putih dan juga lada. Jadi bila Mami tengok YouTube daripada orang Indonesia, diorang lebih suka kalau sayur tu ditumis dengan lada dan juga bawang. So Mami mau cuba masakan daripada orang Indonesia, dan hasilnya sungguh tidak mengecewakan. Sedap, apalagi kalau melibatkan lada nih kan. Lada tu kan pembuka selera. Jadi kalau kita tambah masakan kita dengan lada tu, rasanya macam mau ada 2 kali second round lagi menyendokkan. Jadi Mami kisar, itu ada chopper ataupun blender lada.
Yang itu mami tidak beli, mami dapat gift daripada Mary Kay. Oke, dan juga ada lagi satu blender mami yang berwarna merah, itu adalah daripada Tupperware. Tapi nantilah kalau ada masa mami akan tunjukkan. Oke, dan selain daripada kangkung, mami juga mau masak apa ya? Mami lupa sudah. Masak sup. Oke, ada sup yang actually yang makanan yang sayur kangkung berlada ini adalah makanan untuk orang dewasa. Kami laki bini 2 orang, dan selebihnya macam sup sayur itu adalah untuk anak-anak kami. Jadi kalau siapa yang menonton video mami yang sebelum ini, pasti dorang tahu untuk menu masakan mami kena buat 2 menu, yaitu satu menu dewasa dan juga satu menu untuk anak-anak mami. Ya, karena anak-anak mami mereka sangat memilih makanan, terutama sekali kalau bilang sayur, diorang tidak makan, dan juga masakan yang ada bawang itu juga diorang reject. Jadi diorang hanya makan makanan yang bergoreng, ikan goreng, ayam goreng, tempe goreng, semua yang melibatkan goreng, dan juga sup. Itu saja. Kalau mau hidangkan sayur, pasti diorang tidak akan mau makan. Jadi daripada diorang tidak makan, kita beri apa yang diorang makan untuk isi perut, kan? Oke, selesai sudah untuk masakan kangkung berlada mami. Dan kemudian mami mau masak untuk makanan anak-anak, yaitu telur dadar dicampur dengan sayur kacang. Oke. So itu sayur kangkung pula. Sayur kacang mami potong kecil-kecil. Oke, supaya tidaklah nampak dia itu sayur. So, kalau mami masak sayur apa yang sebiji-sebiji itu yang diorang nampak sayur, diorang pasti tahu itu sayur, diorang tidak akan makan. Jadi mami terpaksa untuk hancurkan sayur itu, sama ada blend ataupun potong kecil-kecil, supaya diorang tidak nampak itu macam sayur, tapi kadang-kadang diorang tahu juga sayur. Jadi mami terpaksa lah, orang bilang kan kalau mau kasih makan anak tu ada tipu-tipu sedikit. Oh ya, untuk peralatan dapur mami, kebanyakannya mami beli di Eco Shop, Ninso, Uplus, ataupun DIY, dan juga offline. Offline tuh maksudnya di kedai-kedai yang selain daripada DIY dan juga Eco. Apa lagi? Kalau kamu pergi di Eco Shop, di sana ada pelbagai barang yang yang sangat berguna, dan juga ada juga yang tahan, dan kebanyakannya barang-barang mami memang mami beli di sana semuanya, sama ada DIY ataupun di Eco Shop, karena kualiti barang dia pun tidak jauh beza dengan dengan bekas-bekas dapur kita yang kita beli di kedai yang mahal. Tidak jauh beza dengan kedai Ninso. Jadi kalau bagi mami, kalau boleh berjimat, why not kita beli yang boleh menjimatkan kos kita.
Dan kalau kita beli murah, kita boleh balik-balik, boleh tukar. Kalau kita beli mahal sekalipun, tapi kalau sudah rusak, kita rasa sangat sayang, kan? Sangat tidak berbaloi juga. Oh ya, bagi yang sedang menonton dan juga yang belum subscribe, belum lagi like dan juga komen, bolehlah subscribe channel YouTube Mami yang sungguh sederhana ini. Jadi Mami memang belum pandai ataupun belum arif lagi dalam bidang mengedit ini sebenarnya, dan boleh dikatakan Mami ini sebenarnya part yang Mami paling malas untuk buat adalah mengedit video sebenarnya. Dan sebenarnya Mami banyak merekam activity Mami di rumah tuh, sebenarnya banyak sekali dan banyak lagi yang belum diedit. Tapi oleh karena bila mau mengedit video tuh kadang kita perlukan mood sebenarnya. Jadi oleh karena itulah Mami ada lambat sedikit untuk upload video-video yang terbaru. Oke, jadi bagi yang belum lagi subscribe, bolehlah subscribe YouTube channel Mami dan like setiap video Mami, dan juga komen yang membangun, supaya Mami lebih bersemangat lagi untuk buat video yang seterusnya. Jadi kalau tidak ada komen-komen daripada viewers, seolah-olah ya Mami ini macam shock sendiri pula. Tapi tidak apa, karena video ini juga akan menjadi satu kenangan di masa hadapan nanti, untuk kita tengok kembali semula imbas memori yang telah berlalu. Oke, selesai Mami masak. Seperti biasa Mami terapkan tabiat ini dalam diri Mami. Selepas masak kena kemas dapur, cuci piring apa semua, kerana bila selepas kita makan kita rasa macam lebih bersemangat lagi untuk menyuci piring dan mengekalkan kebersihan dapur kita. Kalau bila macam keadaan sinki kita bersih, mood kita pun jadi happy, tidak marah-marah, dan tidak rasa terbeban dengan tugas-tugas rumah tangga. Jadi ibu-ibu, para mamis-mamis yang di luar sana, kalau rasa-rasa macam malas untuk buat kerja, kita cari motivasi melalui YouTube ataupun apapun itu dalam media sosial. Gunakan media sosial kita nih dengan sebaik-baiknya. Cari motivasi diri untuk kita tidak rasa malas untuk mengemas rumah, membuat kerja-kerja rumah. Mami pun sebenarnya adalah insan biasa. Kalau Mami rasa macam Mami malas untuk mau buat kerja, Mami kena cari satu inspirasi ataupun motivasi untuk diri Mami sendiri, untuk supaya Mami lebih bersemangat lagi untuk membuat kerja. Dan jangan jadikan kerja-kerja di rumah itu adalah sebagai satu bebanan bagi kita semua. Dan oleh kerana kalau kita rasa itu adalah sebagai satu bebanan dan juga keterpaksaan, maka kita akan menjadi lebih malas dan kita merasakan kita ini terpaksa untuk membuat kerja. Kalau kita enjoy, kita tidak akan rasa semua benda tu. Jadi kalau kita mau happy, kita harus lebih enjoy untuk buat kerja-kerja di dalam rumah. Dan sememangnya memang penat sekali. Siapa cakap untuk membuat kerja di dalam rumah itu boleh berehat, senang lenang apa semua, tapi sebenarnya terlalu banyak kerja yang kita harus buat, dan kerja itu berulang-ulang dalam sehari, itu berulang-ulang. Dan macam cuci piring, sejak pun Mami boleh dikatakan lebih 10 kali untuk cuci piring, dan sapu rumah pun lebih daripada 3 kali sehari untuk kita menyapu rumah. Dan bahkan dalam menyapu rumah itu pun Mami mungkin dalam 5 kali sehari pun ada untuk Mami sapu rumah, mana lagi kemas-kemas di dapur, mana lagi untuk menyuci-nyuci di dapur. Itu berulang-ulang, dan hari-hari begitulah dari pagi sampai ke malam berulang-ulang. Jadi ini Mami kemas-kemas dapur, sekejap lagi nih dapur kotor lagi dan harus dikemaskan. Tapi mujurlah anak-anak Mami ni, dia orang tahu kalau macam
ada part yang macam kawasan dapur ini kalau kotor, ada dorang tinggalkan bekas-bekas, dorang tahu ya mami ini akan tegas dengan anak-anak mami. Jadi sometimes tu dorang akan cuci jugalah. Kalau dorang nampak mami di dapur, mereka pasti akan menyuci sendiri. Nah, beginilah keadaan dapur mami. Semuanya telah selesai dan tiba masanya untuk mami berehat. Terima kasih kerana telah menonton, setia menonton sehingga akhir video ini, dan sampai berjumpa lagi di video yang akan datang, dan jangan lupa untuk support video Mami Sabahan. Terima kasih semua, jumpa lagi, bye bye.